Bismillahirrahmanirrahim. Innalil muttaqina inda rabbihim jannatul na'im. Innalil muttaqina satamene kedhe wonten takwa inda rabbihim mungguhe pangeran al-muttaqin jannatul na'im apa entuk ento ana surga takwa sing panuh. Afanas alu ana to gawe ingsun al muslimin ing grogrong Islam tak gawe kaum muslimin kaya wong sing pendosa. Tabina sing kang anut kabeh lahum maring muslimin fil ata ing dalam peparing. Malakum kaifa tahkumun. Ma ta apa iku lakum kedhi sira kabeh kaifa hale kaya apa tahkumun nang hukum sira kabeh gawe kekokohan sira kabeh gawe ketentuan sira kabeh ada hukum lan hukum al-fasida ingkang rusak. Abal alakum tegese ana te kedhi sira kabeh kitab pinta ana kitab catatan munazzalun kang den di kang dalam kitab tertulisna kang sinau sira kabeh takruna kang maca sira kabeh innalakum. Terus niki mohon keputusan kula kira lem bantah aku kiai mbok bantah. Jadi ini nanti surat nun kula waca khatam dadi niki kula maca surat Wadduha tak waca sak tutuke mbok khatam kitabe mbok khatam umure ora ora wae kabeh anut pangeran seneng ora melok di dunya no. Yang jelas kitab Allah tengkulon pun gugur, kalau pun moto jalalan urut soal ngaji murah-urut itu salah nasib jadi kalau moto urut. Nah, kalau sinau jalalan itu nate khatam harfan, nate khatam kalian santri-santri, nate khatam bejenengan khatam ngaji ini orang khatam paham ini, pokoknya khatam ngaji kadang paham kadang. Terus kemarin puasa kalau khatam urut, antos akhir. Malam bodoh niku kalau bagi moto urut mulai ngantos khatam moto ning nganggur-nganggur ini ternyata alamatnya kurang baik kon langsung buat kok. Hanya kurang baik itu ngeten. Terus Imam Bukhari itu kan wafatnya Lailatul Id berarti malam kalau kemarin berarti malam Rebu. Maksudnya bodoh sing ra nelpon pangeran sing asli ini. Rebu sing asli pulau niku kan sinau Sahih Bukhari karena wafatnya Imam Bukhari malam Id ya malam Rebu nih itu asli nih. Nah jen kula kan buatan open house nih karena sampean soal aku ya ora ono gunane misalnya pengen kayak duit juga nanya ke melarat wong Indonesia wis wong melarat akeh ora cocokan padha tau melarat. Aku iso ngakhiri ke ora ono bedane. Terus singkat cerita itu tiap maca hadis saya belajar kalau enggak salah sampai pas malam 10. Jadi kalau belajar 11 hari. Niku angger kitab Bukhari tak waca niku suwe baliwani walau ayat terus ada orang sepuh matur ya Rasulullah tekolon pon error. Ojo ijazah sing gede-gede suara Nabi surat-surat pendek. Makanya kalau pokoknya walhasil kalau mau nate mau jalalan khatam di depan umat ini, umat sing umat sesuatu. Nah, matan ya guys. Yang jelas kalau niku pengagum ilmu tafsir tadi dia 1 kilometer kalau nate matur Mbah Mun, nate matur Bapak, matur Pak Kures, nate matur Pak Said Akil Al Munawar. Dan itu saya suka mukjizat min haisul makna. Saya suka mukjizat karena lafaz itu satu kita ndak orang Arab itu jelas problem. Kamu ndak orang Arab sehingga jawab salin tentang lafaz itu jelas susah. Kalau jawab salin tentang makna itu kan universal, loh. Kayak kamu sebagai lelaki kan lelaki tenan nak banjen kowe bimaan fakumin amwalihin. Berhubung kowe numpang kan ya kucing tenan. Itu kan nyata, napa? Nyata. Kucing tenan maksudnya kan kucing tenan. Nah, dalam peradaban juga gitu. Al insan abdul ihsan. PD mobil ke raktir kan iso jigrang tenan. Masa kowe jahil murakkab iso jigrang tenan. Masa kowe alim alamah numpang ngapunten nggih kula tero teng mriki ngapunten. Wong alim amen ngapunten ngapunten. Mergo apa? Numpang. Kok kowe lho kabeh teng Medion numpang ngene iki dadine. Kabeh kok wedi. Mergo apa? Numpang kucing ya mergo kucing. Ana wong bodho ya, bodho tenan. Umroh. Utawi bae iku sama camukin. Tasku gawakno tasku.
Ning dinggon wong urun iku ngongkon. Lah iku pangeran ngitunge iku wong urun ngongkon sing diuruni. Normal ya? Lah nek pangeran ngitunge jahil ngongkon alim. Yayasan nggih sami. Ana wong bodoh sugih gawe yayasan. Guru muin ambil itu, guru takrib ambil itu. Barang kecewa pecat. Berarti jahil mecat. Wah. Itu dunia. Wah. Rumusnya sih tok. Salah dadi wong alim guru nih. Sing ngongkon kere sapa? Mulane perkerian kudu diakhiri ya. So, alam yasid kayatiman bahwa wajadaka dolan pada wajadaka ilan. Mungkin kalau wacana nonton ya. Jadi Imam Ghazali itu marah besar ketika ada orang tasawuf mensyariatkan kiri. Wong ora usah disyariatno jumlahe sakit. Lah ya ora usah disyariatno jumlahe suwakeh ngene kok ape di. Terus alasannya Imam Ghazali itu Allah mewajibkan haji dan jumlah uang haji kan besar. Berarti kere nganti ra kelar haji juga ndak baik. Terus ada kafaroh maliyah yang kadang sampai 100 untung. Andai kan fakir itu syariat kan ndak ada kafaroh maliyah yang jumlahnya sampai 100. Itu Imam Ghazali. Terus Imam Zabidi yang ngarang Ithaf malah luwe elek nah ngendikan. Karo dene lan anut Kanjeng Nabi fakir. Kanjeng Nabi fakir diakhiri Allah fa'ahna. Lah kowe kok fadama iku? Maksudnya ya rasa diterusno ya. Kowe nak alasan fakir anut Nabi. Nabi diakhiri pangeran fa'ahna. Nah, kowe kok fadama iku piye? Fadama fakru. Berarti kan genti Quran. Wong fa'ahna kok genti fadama. Iku amil nawasih iku. Jadi kalau kepengen mengke mau buka, pokoknya hari ini kalau mau buka, khatam surat. Karena kalau berdeka terus surat itu gitu salah terus juga pengerangan tadi tabarok tentang Allah, belum tentang Rasulullah Muhammad. Jadi tabarok kan tentang Allah, belum itu tentang kanjeng Nabi karena ada ayat wa innaka ala khuluqin. Mungkin mau duha santai-santai dia satu ngaji atau satu umur satu nasib terus kalau suwon ono adna udrin harus ngaji. Kalau berjumur awal ya rasa ngaji, wae tagihan ya rasa ngaji, boyoan ya rasa. Karena awak rambut aku saya nak kue hiburan timbang neng omah nyapu bewo. Bang anak, ya monggo lah nak badhe pengganti nyapu itu ngaji. Ya nama pengganti nyapu itu. Hiburan. Terus kalau suwon yang jelas ulumul Quran kulon itu mantep, meyakinkan. Ya karena mau kalau sinau model wali tahu, model bodoh tahu, model kafir, tapi bukan kafir yang tadi. Allah itu bayangno pembaca itu kadang nggih kafir, tapi bukan kita. Karena terus pangeran nantangin ini ya. Ya wes yen ora percaya aku pangeran, tapi golek pangeran liyane aku. Terus pangeran sing mbok imani sing gawe bumi. Terus iku sapa? Jadi kamane pangeran bahkan siap umpama Quran dibaca gaya orang kafir, gaya mu'anid apa? Dan itu yang didhawuhna Sayyid Muhammad. Begitu orang kafir nyari celahnya Quran juga susah karena asumsinya bahkan dibaca orang kafir. Orang lagi bahkan asumsinya kayak kita berakhlak karimah bahkan andaikan kita hidup di daerah orang yang banget jahat tapi kita berakhlak karimah kan tetap punya eksistensi. Kayak misalnya ruwabi cawe itu pengkuatoan cekak ngawur kuat roh agama blas tapi mobil wekmu. Ini cerita ya kira saya tersinggung mobil wekmu omah, wekmu belanja, wekmu. Terus kayak ngongkon, tutupi aurat rata. Iya. Selesai kan? Tapi nak wali aneh. Yes ngono ya, wali aneh. Kue maca Arab, santri khusuk dibiayai sing iki mau. Terus kue ngaramno, lha rezekimu kok ndi? Bar. Deal itu. Serawani. Jadi artinya pangeran itu ya bayang ngono. Hingga bayang wong lanang itu ya kawamun alami saan ora siap walian. Terus mengke kula waca muqaddimah tafsir Tabari ketika beliau ngendikan asumsi lugatnya Quran itu hatta alal kafir. Asumsinya itu dibaca orang kan.
Karena awal Quran turun qul ya ayyuhal kafirun. Ketika Quran menantang untuk ditandingi, mukhatabnya semuanya juga orang. Jadi asumsinya itu dibaca orang. Nah saiki wong ora ngaji tafsir mbek wong toreko sing ora tau ngaji tafsir. Ben paham kon posoke. Bariku mangan sego putih ora salah. Oh hubungane opo? Itu kan neng bab ini mungkin dia soleh tapi tidak di bab ini. Saya ulang, mungkin mereka soleh tapi tidak di bab ini. Di bab ini tak lawan nanti ketemu pangeran. Di bab ini loh. Soleh wae tapi ora usah bayangno wong alim nak maca sego putih terus ketemu Nabi Khidir pinggir laut. Bariku diinceng rokokan. Pancen gak Nabi Khidir blas loh. Sehingga ketika Quran turun, itu sampai orang kafir itu menyewa orang-orang ahli syair untuk nandingi Quran. Karena asumsinya didengar orang kafir pun itu nggak bisa ditandingi. Bahkan antar mereka nyanyian. Karena ada orang yang terkenal jenis Ibnu Zabar, memiliki bocah Ibnu Zabar. Itu kan Allah ngendikan innakum wa ma ta'buduna min dunillah hasabujana. Kamu dan apa yang kamu sembah. Itu semuanya nanti jadi api neraka. Orang kafir itu senang. Senangnya karena mereka tahu Isa itu sangat dihormati Rasulullah Muhammad. Isa itu sangat dihormati Kanjeng Nabi. Akhirnya mereka bagus selamat kalau gitu. Karena Tuhan kita sama Isa sama-sama di neraka. Karena kamu dan yang kamu sembah dan Isa itu mimman yukbat, mimman. Walhasil ini ada orang yang ingin bantah Nabi, bantah dengan ya baguslah kalau gitu. Nanti Isa juga benar sama-sama mayubat, apa? Sama-sama yang disembah. Tapi ternyata di internal orang kafir mau bantah itu ya salah-salah. Ora iso le, omah iku kan layak kil. Makan gak eman. Jadi apa debat ya mikir karena ma sama man itu beda. Jadi Nabi yo sampai ngendikan ma ajalaka biluhati kaumik. Nabi kan kok betul apa ma ajalaka biluhati kaumik. Jadi ketika mau didebat begitu Nabi juga jawabnya ma di internal mereka si rawan dibantah. Oh jole ketok ya bener Muhammad kok emak kok mlebu Isa iku mlebu kondi kok. Emak. Dan itu banyak ayat-ayat yang ditunggu dengan tanda kutip salahnya oleh orang kafir, tapi ketika dibantah, itu akhirnya yang menang Quran. Itu sing kados ini beda sing lawaton. Maquribat qattu illa ada min harfin a'dal a'adi ilaiha mulkiyas salam. Jadi maquribat ora den musuhi apa ayatul Rahman yaitu Quran dengan musuh apapun sing paling a'dal a'adi kecuali nanti mulkiyas salami kecuali tunduk. Ya coba misalnya tadi kalau berkali-kali cerita. Misalnya alam nasroh laka sodrok. Memangnya pernah kita cukup karena punya banyak uang enggak sih? Kowe iso nampa bojomu ya jembare dodo. Bojomu nampa makhluk kaya kowe ya mergo. Ya ganteng wis ora, rezeki ya ora akeh. Coba bojomu nampa ya nasib. Takdir mesti uridane ngono. Kadung soalnya apapun itu rumusnya alam nasroh. Semuanya begitu. Saya kalau balani malih. Jadi kenapa harus asumsinya orang kafir? Ketika Quran itu munazzal, itu mustameknya semuanya orang kafir. Nah, orang-orang yang jenis khusyuk, jenis lugu, nyongkone ini itu sensitif. Iya orang kafir kok paham Quran. Masalahnya bukan masalah paham rapaan. Itu fakta sosial pertama saat itu yang dengar banyak orang. Sehingga Quran dengan kebesarannya itu asumsi-asumsi itu dipakai. Hanya kitabnya kalla innal insana ya enggak ada kata innal mu'min saat itu ya innal insana masih pakai kata. Ya sudah terus rumusnya ar-ra'ahus. Nah, kalau bapak kula nak cerita. Wong sombong ya mergo ora buta. Menan ana wong mlete dongane diutang kerbiyane bapak. Utawa ana wong khusyuk, sok-sokan suci, dongane kecoba babon. Langsung berakhlak karimah. Nah ana wong mlete dongane diutang. Wah berakhlak langsung. Itu kan siapa yang bisa membantah teori bahwa orang sombong itu karena istana.
Coba dia tidak istighna anil mal, anil mar'ah, anil jah. Ono wong bebas sangka iftitan binisa, terbebas iftitan bil mal. Sebelum ketemu wong pangkat, hormat. Utawa ketemu nganggur. Semeneng dekne roka istirahat itu. Ono wong ganggu turu bar subuh kei rokok dia mau aduk turu bar subuh. Tapi kan dia enggak bisa istighna dari itu semuanya sombong itu mesti apa? Ar-ra'ahus. Siapa yang bisa nandingi teori itu? Maka kalau nanti mau coba buku karangan itu yang Eropa, nak cerita gitu. Negara maju adalah negara yang paling tidak maju. Karena semakin negara itu maju, ketergantungan pada negara lain semakin banyak. Misalnya ini, tetapi kan gak di Alphard. Sama yang punya Alphard itu merdeka. Merdeka yang gak punya. Karena dua Alphard atau dua harta banyak. Itu supir, itu servis, itu bayar pajak. Nah kira dua kan butuh urip. Tapi misalnya pertanyaannya, tapi kan gak iso lunga. Kene ra kuwi lunga. Tapi kan gak iso gaya. Kene raine gak gaya. Ditumpakno Alphard tetep raine gak. Jadi sebetulnya artinya gini, ketika kue dilatih qanaah, sebenarnya bisa dilatih dengan hal-hal yang ilmiah. Misalnya pulau kan kiai, saya butuh penggemar atau muhibbi. Berarti saya kan bergantung sama makhluk. Cek bintu bergantung orang jelas-jelas ini. Itu kan menggantungkan seneng mbak sekian banyak orang. Akhirnya kudu jaim bawa khusyuk. Nak omongan kudu hati-hati, nak dongo ibu nangis kan ruwet, kan ruwet. Tapi nak kados kula butuh miso-miso butuh urip. Pokoke urip ngono ae wae. Engko seneng ora wis padluwah ngono ae gampang, tauhide mantep penak wis. Kok repot apa? Ngaji. Ketika Anda kaya raya itu sebetulnya pertanyaannya adalah Anda semakin banyak yang Anda butuh. Kalau dia disuapi 10, biasanya turu enak bareng tapi 10 ada mikir makannya. Tapi masalahnya saat gue melarat ternyata butuh tetap pakai itu masalahnya. Tapi tetap rumusnya itu istilah. Semua toho itu dari saiki wong sing seneng pangeran, yakin la haula wala quwata illa billah. Kan enggak mungkin orang mukmin sombong. Makanya dari Imam Ghazali, sebetulnya orang mukmin semuanya pasti tidak sombong. Kalaupun sombong cerita bojone akeh, dia akeh. Dia kan tetap bilang minallah, dia artinya bilang jangan-jangan jenisnya wa amma bi nikmati rabbika fahadits. Karena orang mukmin enggak mungkin istighna minallah, istighna anillah kan enggak mungkin. Jadi sebenarnya enggak mungkin ada orang mukmin itu sombong. Misalnya orang mukmin jumawa, duitku akeh, bojoku akeh, pengaruhku akeh. Ning atine tetep kulo dalika minallah. Terus setiap saat Allah bisa salaba, bisa mengambil dari. Terus sombong ini. Lah sing diomongi risi muni sombong kan dekne anjen wong hasud. Dadi nek ana omongan ngono jen mau nisi mesti sombong. Jajal kayak dhuwit 1 juta. Darani, "Oh iku tahadus bin nikmah." Iku kan urusan bayaran apa? Urusan apa? Urusan bayaran. Sing ngukumi kowe mlete kayak dhuwit. Selesai. Sing ngukumi kowe tahadus bin nikmah buar oke mangan aja tawani, numpak mobil Alphard aja tawani. Engko ora kasut dhewe. Jadi kan urusan servis apa? Itu Quran selesai mendikan itu semua itu. Ini kalau wajah ilmiah. Lala ayat ini ilmiah. Ketika Anda punya hukum, pertanyaannya Allah itu malakum kaifa tahkumun. Terus amlakum kita bintihi. Ini jelas Allah ilmiah sekali. Ketika Anda punya hukum, referensinya apa? Kitab yang kamu baca itu apa? Innalakum saat temen kedua sira kabeh fi ing dalem lama iktinono perkara utawa fi ing dalam kitab sing takrauna lama iktinono perkara takhayyaruna kang milih sira kabeh takbaruna kang milih sira kabeh. Jadi pertanyaannya gini, orang Yahudi itu kan yakin masuk surga, orang Nasrani juga yakin masuk surga. Orang Islam kayak kue-kue ini ya yakin masuk surga. Pertanyaannya atas dasar apa kamu yakin masuk surga? Paling enggak kalau itu urusan samawi kan atas nama kitab suci. Tapi di kitab suci itu apa pernah ada bahwa kamu punya apa yang kamu pilih? Kamu punya hak memilih apa, surga atau... Nah sebab itu kan ujung-ujungnya ya tidak bisa milih, kabeh itu Allah, ya sudah benar kita. Benar umat Islam, maksudnya memang dari awal kita bilang kabeh itu fadluwah. Saya ulang lagi ya. Surga neraka kan kita tidak ikut punya. Kalau nggak ikut punya kan nggak bisa menentukan kan. Bahkan nyawa kita pun kita nggak ikut punya. Kalau nggak ikut punya kan nggak ikut. Maka Allah tanya, loh, kowe itu duwe takhoyarun apa? Kamu punya hak pilih
Sing mbok pilih nyatane kalah. Trimo calonan presiden sing mbok pilih kalah apa meneh calonan swarga neraka. Nah, syarat memilih itu kan kamu punya. Kita ndak punya surga neraka. Syarat memilih punya kemampuan milih. Kowe iso milih apa? Gebuki mungkar nakir. Kowe milih swarga jadi diruante mbek malaikat-malaikat apa? Makanya pertanyaannya, oh, innalakum fihi lama. Kemudian kamu dapat jaminan bisa memilih apa yang kamu pilih. Kan tidak bisa. Ya wes urip wis ngene iki. Akhirnya kan bener Kanjeng Nabi latihane la haula wala quwata. Lho misalnya aku dadi kiai buta milih gak kepen di murid ngene, kepene ganteng kabeh, resik kabeh, sugih kabeh, ruwene iku wangi terus ora ngene iki lho. Tapi aku iso milih apa? Ya wes. Kowe nek dadi wali ku lagi roh pentingnya la haula wala quwata. Lha ora bisa apa coba? Kowe misalnya mati. Terus sampai apa terus ya? Milih ngopi anane mungkar nangkir. Milih swarga gak di nomor WA-ne Ridwan. Milih swarga ra di orang dalam iki ruwet. Ya wis akhirnya bisa apa? Nane pangeran oleh gojlok wong kafir. Malakum kefasan kok kayak aturan dhewe, makanya tak maknani nggih kuat. Sebenarnya hakama maknane bukan hukum ya. Hakama itu maknane kuat. Makanya kita pun uhkimat ayat tuh. Kalau bangunan kuat namanya muhkam. Apa? Jadi sing jenenge hukum sesuatu yang menjadikan kita kuat. Mulane nek ana wong roh halal haram, ngajine subhat ngelotok, kok uripe toma, itu gak roh hukum. Itu karena dia bikin dia gak kuat. Karena murah kan orang toma itu. Jadi hukum itu orang bisa jadi kuat. Bahwa gue roh halal haram, jebule ketubuh babon kan gak kuat terus lemah lembut kan. Ketubuh utang itu ora dihukum. Nah, ya berakhlak mau. Kalau ngaji jalalan ketemu sing di biru, tawadhu epot. Ada sing di biru ora iso ngaji, tapi sing di duit. Ana kiai dikajekne wong sugih, sing di akhlak ora wong sugih, Mas. Kiai ini, matur nuwun sak. Kula naudzubillah dadi kiai. Nek kowe ape nglakoni monggo, nek aku moh ya akeh moh. Lara kabeh. Ada ora kajilah to. Lho cara fikih kan ngoten, li dhamil apa minna. Ana wong kere kiai ditaring sugih kaji wajib to ora? Ora wajib. Wong fikih dhisik muni mau potensi duda-duda, cara kok gak potensi nyata. Enak wae potensi. Nyata kok. Bareng kiai ini kangen pangeran. Kula kepen tuwa, sesuk mawon. Ya kiai kan wong saleh, Ki Mansur karepe dalu-dalu kangen Kanjeng Nabi barang ngono. Kula mun kepen rodo mun dalu sesuk mawon. Meneng ya ana saya. Pas dene kepen turu, wonge sugih kepen ning rodo. Monggo ya teng rodo, tapi kula badhe tidur. Monggo. Wah, rusak kok. Lah iku ya ora hukum. Maksudnya makna hukum maknane kuat. Jadi kamu harus di posisi muhkamah apa? Mana ayatun muhkamah, ayat yang posisinya kuat, tidak kena revisi. Nah, makanya Allah tanya, malakum kaifatahkum sing dadekne kowe kuat to apa ngrai-rai. Abdun dhaif, makhluk kere, jedutang elek. Terus kabeh opo dari pengiran lek takok. Terus kowe ape opo? Ning donya ya ape opo ning akhirat. Kowe muni ahli swarga ana bukti nek kowe iku iso milih. Kowe milih radu sir bodho sampe kok milih. Nah, itu juga mengandung balaghah yang tinggi. Tapi kalau suwun karena kita orang Jawa dan gak dijauh salim Arab. Cara kula paling gampang ya kita orang Jawa kan gak roh bahasa Arab lah gampang. Maknane kita ya kowe ora aku tapi segampangane ngono lah. Iku pokoke balaghah iku makna wae ngono lho. Angel temen terang ngono. Dong ya, tapi nak makna kan enak ya. Lu ora melok duwe sapa. Misalnya kayak numpak Alphard dijak uang, duit wae kono, terus kayak milih, kono apa nih Surabaya, teng Jakarta mau bisa apa? Orang melok. Kalau sekedar mobil yang kita tidak punya saja gak bisa ngatur kemana, apalagi ki dunya wae pangeran. Artinya ketika Nabi muji la haula wala quwata illa billah, Nabi ngendikan kanjun min kunuzil jannah min kunuzil arsy, pancen yo tenan. Bisa apa coba kita di depan Allah karo la haula
5-6 sundul langit es kecoba wong wedok dunya apa? Kecoba paslon-paslon apa? Netral kiri tenan. Iya nak netral. Lho, kowe nak netral keramat kaya aku tetep sugih lan ora. Aki-aki ora iku. Bila kalah. Bareng kalah diarani dunya ngobos wis dah wis lara kabeh. Ngapain apa? Artinya kita ini tidak punya unsur kekokohan bahkan untuk diri kita sendiri. Yang disebut malakum. Jadi hukum ya, asli maknanya itu kekuatan. Mulane pukimat ayat itu. Mulane nek ana tali sing kuat jenenge muhkam. Mulane bandingane Quran muhkam bandingane mansuh yang sing iso dirusak itu jenenge man. Saiki gampang misalnya ke roh halal haram tapi urip pemutoma. Itu cara aku ora roh hukum karena bikin dia lemah bukan muhkam. Bukan apa? Muhkam. Nah, saiki dimaknani model ngoten. Malakum kowe kok iso kuat iku piye? Kowe di kitab apa? Terus ana jaminan nek uripem lan akhiratem koyo sing mbok pilih. Itu kayak rabi bang bojomu seneng kowe, kowe nak lunga godhogno banyu siram kan yo ora iso milih. Ternyata di bojo sing idol ana wong liya. Ya mesti ku topo. Apa ya? Malakum kefatakumun. Wes gak. Akhirnya doa terus merendahkan ego kan. Penting urip. Apa kita pikiran takokane apa? Ya apa? Innalakum fihi lama tatoyen. Takokane pangeran amlakum aimanun alaina balighatun ilai. Apa kowe di perjanjian mbek aku dari pangeran? Sing perjanjianmu iku nganti tak gone. Maksudnya ngene. Kowe kok muni ahli swarga, kowe gak mau mbek aku dari pangeran. Kan gak. Lah misale gak mau mbek pangeran kan pangeran berhak saenake. Apa ya falu masa donya-donyane pangeran kowe pangeran kowe pengatur. Matur Gusti saya harus masuk swarga. Ora harus aku sopo. Pengatur pangeran. Gak bisa. Mutalikun bimakna alina fi hadzal kalam anal qasam aksana wajabu innalakum sad. Innalakum lama takum. Apa ana kedue sira kabeh lama kinana perkara takumun pilihan Gusti. Jadi kamane pangeran takok. Memangnya ada jaminan kalau dalam hidup kamu atau akhirat kamu semua yang akan kamu alami sesuai pilihan kamu. Kan ya tidak mungkin itu mustakhir, no? Maksudnya ya amang sebetulnya ketika Nabi ngendikan saya berkali-kali ngomong. Ketika Rasulullah ngendikan wama adri mayuf alubi walabikum itu Nabi hanya menceritakan otoritasnya Allah itu tunggal. Apapun hebatnya Nabi dan begitu dicintainya Nabi oleh Allah, tetap di bab-bab itu ngendikan wama adri mayuf alubi walabikum itu kan hukum hakikat. Mbok Nabi, mbok Jibril pun ya sama wama adri mayuf alubi. Nah, kalau ada jaminan pasti selamat itu ya karena yang punya dunia, punya akhirat tuh jamin. Tapi Nabi harus ngendikan begitu untuk dirinya. Nah, sama Jibril pun harus ngendikan begitu. Jadi itu nggak perlu hal yang melahirkan kontroversi. Macam normalnya begitu kan? Paham ya? Jadi cara malaikat Jibril ya melok istighosah atau menilah haula wala quwata illa billah be opo deh. Ora melo duwe dadi. Kabeh pun nunut. Nah, di bab-bab seperti itu wali-wali sing amatir sing latihan wali itu jumawa roh malaikat tenang padha makhluke. Ah iku sing ilhami mudin-mudin iku. Manehno wong mati apa? Nek ana malaikat loro teko makhluk padha ae mek kowe. Aja wedi aja kaget iku. Gayane iku terus. Ah iku makome wis dhuwur iku. Kok iso nggertak apa? Aja ndredeg, aja gumeter iku padha ae lho. Jare mung akhir, padha piye aku nggo godam ke ora? Aku iso nuthuk kowe kira iso nuthuk aku. Wali gak masalah. Itu pangeran oleh gojlok manusia. Makanya saya ulang lagi. Asumsi ayat ini juga dibaca orang kafir. Tak ceritanya ya. Coba ya, sampean saya hafal Quran kayak aku. Misalnya ra iso persis yo sak ngisore, misalnya terpaksa.
Sebetulnya orang kafir itu orang paling angkuh menghayal. Ketika Ammar, Zuhair, beberapa peristiwa itu di Bukhari kan ada bab muamalah sama kafir harbi. Ada orang soleh, dia muamalah sama As bin Wa'il, sama siapa? Nah, dia ini kafir As bin Wa'il. Itu ketika diancam, kowe nak bodoni aku mlebu neraka. Mosok ana akhirat. Ana akhirat. La utayan nama lau. Wong ana akhirat darah polanya sama. Sing dunya mapan kene akhirat ya. Mapan. Wala irruditu ila rabbil ajidanna khairam minha munqalaba. Nah, makanya kalau suwun nak sampean lanjut seneng pangeran tenan, seneng Rasulullah tenan. Dunia yang kepina. Karena ketika kita bicara akhirat itu sama-sama wong kafir yang ngomong akhirat dan perasaannya juga la utayanna malau wa walad. Perasaannya mereka la ajidanna khairam minha munqalaba. Wong Islam ya yakin fil jannah, orang kafir yakin fil jannah. Tapi pertanyaan yang kita menjadi menang, kita sebagai mukmin yang menang, kan gara-gara orang mukmin pun sing yakin swarga tetap ngomong, ya tapi fadlile Allah. Itu kan terus menang karena otoritasnya kembali pada Allah. Swargaku ya karek fadlile Allah. Ya berarti kan benar secara hakikat. Memang di dunia ya lahu maqalidus samawati wal ardi, nanti di akhirat juga lahu. Bukan tentang kita mukmin yang fil jannah, tapi tentang keyakinan kabeh itu biadillah. Nah baru lewat biadillah Allah yang mengumumkan bahwa al-mu'min bil jannah. Tetap saja ada dari kita, biar yang ngendikan Allah gitu. Paham ya maksudnya? Ya wes akhirnya wiridane la haula wala quwata illa billah. Sendi kodawu. Nah corong kuno jadi karek sing ngecat langit. Wah. Nah lobo wong ya. Sange pangeran daran ngecat. Ya terus sing rodok-rodok priayi ngecat langit. Sembokono. Saya tak balen meneh. Ketika gue ngomong akhirat, kan sebetulnya layat kulal jannata ila mangkana hudan. Perasaannya orang Nasrani gitu, orang Yahudi gitu, semuanya perasaannya bil. Orang Islam tentu gitu. Nah, kenapa kita yakin kita benar? Bukan masalah apa-apa. Karena kita yang mengatakan al-amru biadillah. Ya sudah, itu kan sudah normal berarti kalau biadillah kan sudah normal. Yang punya yang berhak memberi hukum. Ya, yang punya yang berhak. Nah, kita bisa apa? Itu malakum kaifa. Dunya kunane kuno angger ngomong kudu berdasar referensi. Kunane kuno referensi banyak catatan. Catatan apa wae. Makanya Allah takok amlakum kitabun fihi tadrus. Jadi Quran itu banget ilmiah, ya terima ilmiah banget. Terus kue duwe referensi di perjanjian be aku dari pengiran. Nak urip ning akhirat tuh lama takoyarun sesuai pilihanmu. Kan enggak juga. Kita ini musakhor, kita ini makhur, kita ini majbur. KPU terserah kita bisa. Kalau ini itu juga ditetir ngaji. Kalau wong sira seneng ngaji kan janggal. Kan enak hura-hura, ngaji yo kok seneng. Tapi kena pas umat solem, rawong dugem ya aneh. Kenapa umat solemmu? Gue kok seneng, terus tak penak. Apa umat solem? Tapi sampai kapan, no? Ya clear ya, gitu. Makanya kalau suwon balaghoi Quran itu ya tentu sak lafate sak kali. Tapi kene wong Jawa ora sok-sokan. Kita lebih gampang balaghoi Quran lewat apa? Makna. Karena itu kita kan fair. Kalau nak nyontokno di Jogja ya berkali-kali lah. Kalau nyontokno tauhid dan itu saya ulang berkali-kali. Misalnya ini apa? Gak pakai apa ini besi kan? Besi ini. Misalnya ini kaca. Saya tanya ke kamu. Ini kaca sama besi kuat mana? Itu orang jawab kuat besi. Oke, dari segi materi ya kuat besi. Tapi itu jelas salah jawaban itu. Ini terserah saya karena saya ternyata ingin menghancurkan besi dan ingin menyimpan kaca. Sehingga besi ini saat ini juga hancur, tak hancurkan. Kaca ini tak simpan sampai bertahun. Berarti jawaban yang benar ya terserah. Terserah sing duwe. Lah nak nuruti tirakat cek kudune hafid luwih sugih timbang sing ora hafid. Wong nggawa kalamu kok kere. Tapi sing duwe ngersakno kere apa opo.
Karena kon. Ono wong profesor doktor ahli ekonomi, ono wong ora tau sekolah di pabrik. Ya kamu mimpin divisi itu. Barang gak prospek pecat ya. Profesor goblok dadi nomor 1 pecat. Padha gawe semaan ping 1000 supaya naik pangkat jebule ora. Oh, ngobos. Asal ijek dunya wis ngene iki yo. Nah, akhirnya seharga dipecat kabeh ku Allah. Aman oh. Mbak final. Enak. Pangeran apik kalau lagi pertanyaan itu kue terus piye? Makanya tak malakum. Cara Jawa kue ku sapa? Kok gawe hukum-hukum kowe ku? Ora melok di dunya kok melok gawe hukum. Ini kita protes mbak aku. Kok dikatakan iku sing maca ku sapa? Kiai ini aku tak kowe. Cara diterusno tapi ora usah tadi. Bodho ge misale mbek bojomu. Dunya wae bojomu sing ngatur ya kono pas ra gelem wis wentak. Ah turun di jopo. Kowe ire senane kelon. Ben ya wis. Ya akeh sing mlarat ning ngene. Ngalami pasti kita. Iku ora pengamat ngono. Terus salhum ayyuhum bidzalika. Salhum taqwa sira Muhammad bin kabeh ayyun dene kabeh bidzalika ini sing nanggung. Ayil hukmi tegese kelan hukum alladzika yahkumuna bil anfusihim. Hukum yang mereka ngukumi untuk diri mereka sendiri, yang menguntungkan diri mereka sendiri annahum yu'tauna fil akhirah afdhala minal mu'min. Dan mereka berkeyakinan yu'tauna fil akhirah dikasih afdhala minal mu'min. Zaim ku sing nanggung kabeh lemen. Am lahum indam suraka. Muafiquna kang nyata kuwi kabeh lahum dia dalam makul menyang pengucapan yaquluna kang nanggung sapa suraka lahum maning kabeh dihi kelan istilah hukum. Fa in kana kadzalik fal yaqti. Mongko nek ana sapa ngakeh di suraka iki mekafir ngajeng di ingkang iso iki. Ketika mana iki seepate pangeran. Donya iku waekku. Hukum terserah aku dari pangeran. Kok terserah kowe iku piye? Misale kowe ngeklaim kamu punya kawan yang menanggung itu. Jadi sapa wong iku sapa kon rene dari pangeran apa? Wong iku fal yaqtu bisyurakai. Kalau mbok adalah Firaun yang mati, yang pangeran malah kelem bareng ribet. Dari pangeran nak kowe di backing sapa? Kon ngadepi aku, fal yaqtu. Jadi pangeran itu sangat rasional. Mulanya paling bener guys kita lah, tradisi is Allah, kabeh iku Allah. Nek diamuk bojo ya. Allah. Apa tenan. Monggo ya. Ngel-ngelo. Cara dhisik terus turun ning gerdu. Saya kira ono dhisik anggere wong edan ning gerdu. Saya kira ono gerdu. Saya ki ning ndi saiki? Pasar. Iku wis maju ku. Kan akeh pakanan. Aduh. Ya Allah. Wah, ngaji menjadap-jadap. Ingkanu sodikin. Ya umaik safitin yang dibuka apaan saking sangking hakikat. Wa tistagi barat ini barat ansidatil amri sangking banget perkara ya umal kiamal hisab maring hisab wal jaya. Qalu kasyafat buka apa al-harbu perang ansakin sangking kenyataan. Idas tadda nalikane banget apa alam perkara. Masya Allah masyaallah. Gini. Ale terus. Mungkin mau. Sudah dari Badawi tadi, soal tadi. Ini. Rahasia. Mulai yauma yukshafu an sakin. Ing dalem iki mbahmu kopi. Kenal. Oh.
Ya oma kisah yang dapikane den buka apaan saking kenyataan sing repot. Wa tisak ibarat an sidatil ambi sang bang te perkara ya mal kiamal bisa baca. Yuqalu kasyafatil harbu an sakin. Tidak sadana likane banget apa alam te perkara dia. Iki sing badhe kula terangno tenanan. Wa ta'ala lan den panggil sapa ngakeh lagi sisi maring sisi imtihanan kelan isi imani maring imane kabeh. Salah satu namung ora kuat sapa wong akeh. Wong akeh sing gak tafsir iki dadi apa dihurum apa geger-gegere wong akeh toton dadi blabak ngedeteng wahidan kang siji. Khosiatan terkali wedi halen min domir ana dari latan kese kali ino atau kali wedi apa absorum peningale kabeh. Lair fauna tegese orang ngangkat sapa ngakeh ing absor. Karena aku ngikuti wong akeh sasa tegese ngikuti wong akeh apa dilatih dina. Alasannya pangeran kenapa di akhirat mereka tidak bisa sujud ketika dites maka wakat kanu. Hale temen ana sapa ngakeh ana jenengan sapa ngakeh sujudnya ila sujud lan sujud to wong hale wong ngakeh salimuna cek sentosa kabeh. Fala tu namung ora nekani sapa ngakeh di lan sujud misale di Allah yusolli ora salat sapa. Dek kula waca nggih teng kula mun janji kula ana tafsir Tabari tentang sujud. Ini kan cerita tentang betapa rasionalnya Allah ketika bikin aturan. Ya, betapa rasionalnya Allah ketika bikin apa? Aturan. Ya di akhirat nanti itu tes-tesannya itu sujud. Kalau orang baik, itu loh pangeran. Itu udah kamu sujud. Kalau di dunia itu sujud ikhlas, dia bisa sujud. Kalau enggak ya enggak. Ini kalau wajah. Dan uniknya mesti Allah tuh bikin logika. Aro'aitum itu logika. Jae pikir. Apakah kamu punya ro'yun? Apa kamu punya Ini tentang beberapa tafsir diterangkan begini. Ngendikane pangeran ya. Yunadi munadin yaumal qiyamah. Ini di tafsir Tabari. Yang semua ulama bilang apa termasuk ahsanut tafsir. Alaysa adlan min rabbikum alladzi khalaqakum tsumma sawwarakum tsumma razaqakum tsumma tawallaitum ghayrahu. Ayyuwalliyakullu abdin minkum ma tawalla. Allah itu sangat demokratis, sangat modern menurut saya, sangat rasional. Bukankah adil? Saya ini Tuhan kata Allah. Saya ini Tuhan. Yang bikin kamu, yang bikin rezeki kamu, yang bikin langit ini semuanya dari saya. Kemudian kamu menuhankan selain saya. Bukankah adil yang kamu tuhankan ya kamu ikuti. Wong kamu tidak nuhankan saya, jangan ikut saya, ikut yang kamu tuhankan. Terus mereka jawab, wah itu adil. Kalau kita ikut seseorang yang ikuti itu. Akhirnya terus fayaqulu nah balangge Gusti. Emang adilnya gitu, fairnya gitu. Qala fayumas talulikulli qaumin alihatum allati kanu ya'buduna. Fayat tabiunaha turturibuhum anna. Kemudian karena itu pertanyaannya Allah kan adil kan? Kalau semua orang ngikuti yang diidolakan. Jauh mana tukulau nasim? Nah kamu kata Allah, zaman kamu di dunia tidak pernah ngidolakan saya, kata Allah. Ya sudah kamu idolakan uang, ya ikut uang, idolakan pangkat, ikut pangkat. Ya udah ikut aja. Ya, udah. Hasil akhirnya cukup. Jadi Allah cara ngedikan ditanya dulu, alih saat bulan, mirroh gitu. Bukankah adil? Saya yang Tuhan, kemudian menciptakan kamu, tapi kamu tidak menuhankan saya. Berarti saya adalah tidak idola kamu, tidak panutan kamu. Ya kamu harus ngikuti yang kamu panuti, yang kamu idolakan. Mereka jawab, piye cara kowe? Pengiran tak kok? Mungkin harus begitu memang. Ya wes gak jangan aku, baru kan kayak gini kono. Terus akhirnya, ini gitu terus. Ketika itu terus fayak syifu amma sya'allah ayat. Terus fayakhiruna sujadan ilal munafiqin. Fa innahu yasiru kifaru aslaqin azman wahidan misla soya silfaqat. Faqala irfa'u ru'usakum ila nurikum. Intinya nanti tes-tesannya Allah itu adalah sujud. Makanya mbah kira kadari kita harus pernah sujud secara nawa ikhlas. Ikhlas itu dua. Ada ikhlas omongannya wong sufi rodok ngelantur juga bisa. Karena berlebihan kan nggak mungkin sebenarnya. Nah cara Fathul Bari itu dikritik orang sufi. Sudahlah ikut Rasulullah. Rasulullah itu ngedikan sujud itu adalah pembanding. Saya ulang lagi, sujud itu jadi nggak perlu syarat berlebihan. Ketika orang sujud lima makhlukin itu namanya juga sujud lima makhlukin. Ya sudah, kita muni sajadah wajhi lilladzi khalaqahu namanya sujud lillah. Nah cara bangun soal cara omongan yang sufi wong daftar wali itu himmah wahidah, haman wahidah.
Pikirane ra pelengahan, fokus ngene-ngene. Nyatane dipraktekno aja keturun. Itu kan repot. Ya sebetulnya kan sederhana. Lho kula nate maca Fathul Bari. Lha mboten kula niki mboten kula hormat banget Pak Habib Mustofa Ali. Jadi ngomong jujur. Biasanya kula ngajine nak tak rubah jenenge basa-basi. Tak cerita Fathul Bari. Mangko la ilaha illallah dakhalal. Bagian apa mukhlishon biha qalbu. Itu cara Fathul Bari. Ketika kamu tidak dipaksa oleh pedang dan tidak takut dibunuh dan kamu tetap melafadzkan la ilaha illallah itu jenenge mukhlishon biha qalbu. Beda dengan orang munafik zaman itu ngomong la ilaha illallah karena takut dibunuh. Wong Islam kan ora tahlilan ora apa-apa yo ngono. Ah bas salat yo. Dadi ora perlu ikhlas sing koyo dingendikane wong sufi ngono lho maksudnya. Sing syaratnya ruwet ra karuan yo. Ora usah ngono iki kan wong awam. Lha apa melong sufi? Awam ya awam ae kan. Iya kan sudah kan iman al-a'raf kan dewe Nabi kan Allahumma imanan ka imanil a'raf. Sudah kadang kita butuh wong arus. Pokoknya kenapa la ilaha illallah? Pokoknya ngomong la ilaha illallah. Kenapa? Ya kenapa? Itu yang enggak disadari orang-orang sufi ahli hadis itu kesepakatan mukhlishon biha qalbu maknanya tidak takut pedang, tidak takut qatlu itu sudah cukup mempertegas itu ikhlas. Pangi turu wis la ilaha illallah. Malah potensi masalah nek kon mimpin tahlil sing ngongkon mung sugih. Potensi loh, tapi soalnya kita tetap ikhlas di soal. Lain keseringan kan ikhlas. Cara niku ya itu mbah maksud. Salat wiridan intinya ke kanjeng. Kang paling kuwi mergo isin santrimu. Nak wiridan sediluk isin. Pertama isin sisi lali. Lah pas lali iku ikhlas. Pertama ngono Kang, sesuai. Lah pas lali iku ikhlas. Ya kan sekali yang apa? Makamnya billah walillah sebagainya. Tabalene. Jadi sebenarnya ikhlas penjelasannya itu adalah bandingannya ada man sing qala la ilaha karena khaufal qatli dan ketika Anda coba yang masa kamu nilai ilaha kok bukan dah. Itu jenenge kedua dipaksa oleh hukum wajib akil. Itu juga bagi cara Fathul Bari. Kita secara akal memang tidak pernah menemukan kekuatan di atas Tuhan. Banyak kita nifati Allah aman khalaqas samawati wal ardi satu itu anjalatu minas samai. Ketika tidak ada kekuatan di luar Allah, ikrar kita hanya kepada itu ya ikhlas. Karena wis gak ono pilihan. Itu jenis iltizatan akil. Dia sudah final. Cara ilmu tauhid disebut wajib akil. Itu juga sudah. Makanya itu ikhlas ini juga yang nyuwun sewu tidak bisa dibatalkan oleh wa injana wa in saroko karena ini sudah. Makanya ada donga ya pas malam itu kan cerita khataman Bukhari malam itu. Donga yang mustajab yang termasuk diikuti banyak syurahul hadis para penyarah hadis. Itu dongane tonton ngawur sampai donga. Tapi justru itu keramat. Gusti ngeten Gusti kan ngawur. Oleh nek wong jatah boleh kudu jatah. Jatah boleh nek jatah ora oleh. Oleh muni gitu. Apik tenan. Gusti jenengan rak pirsa ketika asoina tahu anjahlin wa atoknaka an ilmi. Kalau saya tahu engkau Tuhan itu ilmiah, saya tahu betul cara ilmiah engkau itu juga. Atoknaka an ilmi. Tapi wa asoinaka an jahlin. Masa Gusti sing jahlin mbok padakno ilmi. Dadi sing jahlin ampun catet niku ora penting. Tapi nek kula atoknaka iku kan ilmi. Ilmiah betul Gusti ketika saya taat pada engkau. Memang saya harus taat sama engkau. Ya. Dan itu ayatnya itu ya. Tad'unani li akfura billah wa usyrika bihi ma laysa li ilmun. Lu syirik itu udah ilmiah Gusti. Makanya ketika saya bertauhid itu ilmiah sekali. Lah pas kula salah, menungso le Gusti. Jadi atokna ka an ilmin wa asaina ka an jahlin. Mosok jahil di musono. Yang perlu dicatat itu sing ilmiah Gusti, sing jalan-jalan. Mbok. Ya apa ya? Tahu apa? Jadi kok tes-tesane itu pakai napa?
Dan yang saya senang dari hadis ini adalah Allah itu bikin pertanyaan. Jadi hebatnya Allah itu kita yang nekuni Quran kan mesti barang yang karuan aja mesti pertanyaan kul aro'aitum wa. Coba kamu berpendapat. Kalau saya ada Tuhan kata Allah, aruni madza khalaq. Kalau saya ada Tuhan, lalu tunjukkan selain saya itu siapa yang bisa ada khalqu wa aruni madza khalaqal ladzina mungkin. Allah ngendikan lagi kul aro'aitum ma tatuna min dunillah aruni madza khalaqun. Kalau saya ada Tuhan enggak apa-apa kata Allah. Saya tunjukkan kekuatan mana sehingga langit bumi liyane aku. Dudono sapa? Firaun lahirnya ning bumi. Ora melok lahir kok gawe. Iya lahirnya ning bumi kok gawe. Itu makanya Quran mangan gawe Sayyid Muhammad. Ora ono ilmiah kitab suci kaya itu. Karena musuhnya saja diberi hak berpikir. Itu kul aro'aitum kayak di sini. Alaysa adlan min rabbikum alladzi khalaqakum. Bukankah adil? Saya yang Tuhan yang gawe kowe ngene-ngene. Summa tawallaitum ghairu. Lah, kalau ini hukum akhirat. Kemudian di hukum dunia kita yang nekuni ilmu dan wajib ngomong gitu. Rasulullah SAW itu nak gawe percontohan irasionalnya syirik. Bahwa syirik itu tidak ilmiah, tidak logis. Nah, ngendikan itu. Saya tuh hafal Fatimah, tak hafal. Kue itu tuku budak. Dulu contohnya budak. Misalnya saya beli bis atau beli tanah luas, uangnya ya uang saya. Kemudian tak apa-apa, coba bis ini kelola atau tanah ini kelola. Setelah kamu kelola ada hasilnya, kamu kasihkan selain saya. Aku dolim tuh, wong sing duwe aku setore ning wong. Kamu punya budak kata Rasulullah, kamu punya budak, kamu beli min kholisi malik, min dahabin awarid. Terus setelah budak ini kerja, hasilnya dikasihkan orang lain. Dewi Nabi, ayyukum sarrohu ayyakuna abduhu kadzalik. Ya misalnya kamu punya uang 1 miliar, bukan karena zaid, uang 1 miliar ini kamu kelola. Bareng dikelola labane dikekno bakar. Sarap. Ya sama kata Allah, aku iki pengiranem sing gawe kowe, bareng wayake nyembah liyane aku. Tekem lho. Apalah lagi lho. Nah, ikhlas juga bisa dipaksa lewat kekuatan ilmiah seperti ini. Ikhlas juga bisa dipaksa. Jadi misalnya urip kuning bumi kok nyembah sampai sing ra gawe. Aneh. Misalnya kene pondok ngene terus pamit hamami, ora melok di pondok kok pamit. Ya bodoh kan donya kan ngono. Mulane donya wae pangeran, barang ono wis gedhe, amit bah. Ya ora melok duwe kok dipamiti. Nah, cara Fathul Bari, ikhlas yo ngene iku ora usah ruwet-ruwet. Clear yo. Lah soal kowe ape daftar wali, ya ikhlas sing dilimpet ngono monggo. Bener Mbah Mun pas ngaji Tambiyul kok Mukhtar. Iku bakasane wali. Lah kira wali kok melok. Terus khatam lho. Padar mongko ngebarno sira ning sun dak tegese ngebarno sira ning sun waman ing wong iki dadi kang karo ana temuan dia ada hadis dari Quran ikhlas kana Quran sanad terus bakal nguji ingsun ing kabeh nak kudu sing alam ingsun ing kabeh kalian halis iki ing hasilaya saking sekirane orang itu kok mau milan ngebarno ingsun lagu maring akeh itu tegese ngebarno ingsun ing kabeh inake bisa mereka ingsun mati nang saditun kuat layu toko mereka ditandingi apa kek amtas alun ebal atas alun. Balik ana to njaluk sira Muhammad hum ing wong akeh ala tablighi risalah ing atas nyampekno risalah ke njaluk ajron ing upah. Mulane fahum mongko te wong akeh min maghrumin saking nebusi opah itu, mbayari opah itu. Mimma sing perkara yuk tuna kang maringi sapa ngakeh kang sira Muhammad hu ing ikilah upah mustaluna iku berat kabeh. Mulane bala minuna mengko iman sapa ngakeh lidalika maring mengkono-mengkono kabeh. Krana mengkono-mengkono soalil aksri atau soalil itu. Dan ini peringatan bagi kula jenengan. Kanjeng Nabi itu digojlok pangeran, tapi tujuannya itu ngenyek wong sing ora nampa Kanjeng. Mat, jangan-jangan untuk iman itu bayar. Mulane ra gelem iman, mergo wedi bayar. Makanya kita berdakwah itu harus semurah-murahnya, karena ketika orang nggak mau baik karena mahal, salah mesti kowe. Iya kan, Mas? Mat, jangan-jangan mereka ra gelem iman ben arek bayaran. Mulane mau iman kok ndak ada bayar. Oke. Wah niku kula tulis yuk. Ben ana sampean iki kiai bener tenan. Kuwi nak utang. Lho nak bab mutalaah kula mboten nate guyon terus ila yaumil qiyamah mboten nate guyon.
Ada beberapa tafsir maknanya ngono kabeh. Kan ajron di sini itu kan Imam sinten Sayuti cek muni napa ajron. Nek gone tafsir Senawawi diganti ujroh napa? Diganti ujroh. Karena itu lebih gampang. Jangan-jangan mereka tidak gelem iman. Ini mergo nek iman mbok tarik iuran. Mulane mau iman. Bentuknya tetap pertanyaan, apa? Pertanyaan. Nah, kalau masalahnya itu, sing salah sing narik upah. Iya kan? Karena tidak maunya iman karena ada tarian. Mulane Dewi Mbah Mun itu pangeran nak nggih tarif ora koyo mantek. Nak mantek kan jamek manek mutorid mun ajis. Nak pangeran enggak. Ya kau mittabiul mursalin ittabi'u malla yasalukum ajra. Jadi ukuran wong apik mbek ora iku yasalukum ajra bela yasalukum. Ini nah tafsir itu masih bentuk pertanyaan. Ini tafsir tajil ya. Orang-orang juga kayak kitab. Ini kitab semua. Tapi fotokopi ya lah ya, tapi yo keramatnya hilang dah fotokopi. Mau surat apa ini? Nun ya. Kalau setuju model Imam Kalabi, kalau nafsiri langsung istifham itu dua ya. Karena untuk memastikan Rasulullah itu tidak pernah soalul ujroh. Wah adri diganti ujroh ya, karena di tafsir Munir memang ajron diganti ujroh. Kalau wajah ya. Amtas aluhum ajroh. Terus fahum, nah nih. Maknahu anta la tas'aluhum ujrotan alal Islam, fatah qulu alaihim. Fala udrolahum fitarkihim al-Islam. Muhammad, kamu tuh tidak pernah minta upah untuk orang masuk Islam. Maka mereka tidak punya alasan kalau nggak mau Islam. Wong ora ono upah ya. Ora ono tarian kok. Mau. Mulane ana wong seneng kowe ra sida mergo tarian salah sing narik. Bang ya. Ya tadi. Ini gak foto, gak iki ben ono seksine apa? Amtas aluhum. Nara didono goleki cindek nang sinaune urung khatam. Niki bae. Bismillahirrahmanirrahim. Amtas aluhum ajran ma'nahu anta la tas'aluhum ujratan 'ala al-islami fatadkhul 'alaihim fala 'udra lahum fi tarkihim al-islama. Mana ni Jawa mawon? Ya, mana Jawa. Maknahu utai maknane qaulullahi amtas alum ajran anta utawi sira Muhammad iku latas alu orang jaluk sapa sira Muhammad hum ing wong akeh ujratan ing apa alal islami ing atase Islam. Batat kula mengko dadi sebabe abot alaihim apa ujra alaihim ing atase wong akeh sak mongso-mongsone ora njaluk apa fala udra mengko ora ana udur iku maujud lan kedhe wong akeh fitar kim ing dalam ninggal wong akeh al Islam ing Islam. Salah. Niki kula waca nggih, niki ben sampean ngerti nak. Aku sinau tenanan, ngajiku tenanan. Ini yang ditafsir Munir teng kitab halaman 396. Nggih sami masih di ayat amtas aluhum ajran. Amtal tamisu min ahli Makkah ajrun dunyawiyan alal iman. Bahum li ajli dzalika mukallafuna hamlan thaqilan min gharamatin maliyatin yu'tuna kaha. Mulane fayuriduna angka. Apakah engkau Muhammad pernah punya pungutan duniawi sehingga mereka kalau mau Islam takut kena pungutan. Nah, terus ini kalau di tafsir Tobari, ya rungono ya. Ini tafsir Tobari. Atas alu ya Muhammad haulail musyrikin billah alama atetaum bi minan nasihah saat terusé minal haqqi thawaban wa jazaan. Bahum mim mahrum mutolun yakni mim mahrum tak cari di kamus, di Munjid atau beberapa kamus. Mahrum itu tebusan yang harus dibayar, tebusan yang. Jadi kalau mau Islam pikirannya itu bayar piro. Jadi nah, dari sekian tafsir kalau paling cocok di tafsir Kalabi ya, karena istifahnya langsung dibuang. Istifahnya dibuang terus Muhammad kamu tidak pernah minta upah untuk orang masuk Islam. Sehingga kalau nggak mau Islam, mesti ada alasan. Istifahnya ini termasuk tafsir Kawai. Imam Suyuti sering pakai tafsir apa? Kalabi. Macam lah ya kita pakai dulu, enggak ada macam lah. Nah, istifahnya. Atam tenan ya kondang ya. Kondang.
Khatam paham, ono sing nerang ora paham. Terus dia terus amain dahumul ghaibu ana teng sandingake al ghaibu te barang kok wiye laful mahfud alladzi kang fi kang dadi al ghaibu te barang wae bahwa mengete wong akeh yak dikunan lu sapa kabeh misalnya mahfud mayak pasir mongko sabar sira lu hukum rabbika maring ketentuan pangeran sira fihim ing dalem wong kafir bima yasa wala takun jono sira kasal hut kaya wong kang duweni iwak maksude penghuni iwak beda dari ndam sumpek wal ajlati lan wa Yunus alaihi salam Muhammad kan ada di nabi kaya Yunus nabi kok mutung nabi kok minggat berminggat diuntali wah ribet. Jadi walhasil ora oleh mutung. Idna dan alikane undang-undang sapa Nabi Yunus da arab bahwa wa khalidan Nabi Yunus maglum yang sing susah mamlun sing kang dikebaya pada peman kita fiban itu. Laula anta saraka. Mbok lamun ora metu ing Nabi Yunus asrukahu nikmatun rahmatun rabbi lanu bidza bil arab. Itene den dua sapa Yunus min fatil sing jerone iwak bil arab ing bumi sing luas bil ardi fadal ing bumi sing luas. Bahwa khalidan Nabi Yunus iku mazmun sing dibaiki. Tapi lakinau tapi oke Allah ora terima wala sapa. Wah mulane fanu biza mongko den dua sapa Yunus ya mazmum kale ora den baiki. Dan itu berkahnya tasbih nama berkahnya kalau la annahu kana minal musabbihin. Fattaba mongko milahu ing Nabi Yunus sapa rabbu binubati lan kenabian. Baca alam mongko gawe sapa Allah ing Nabi Yunus minas sholihin ajil ambiya. Mulane mutung ya oleh, nak mutunge wong saleh. Nek Nabi Yunus mutung ya tetep dadi nanti. Ya dadi mutung sithik-sithik ku ya. Wa iya katulan memeh, wa ina sene kelakuan ya katu iku memeh. Sapa alladzina kafaru laisu kaitine njungkelno sapa alladzina kafaru kang sira bidomil ya la yuslikuna wa fatiha la yuslikuna. Ya absorihim kelan peningale kufar. Yang dulu sing ningali sapa kufar ile kamaring sira nazaran kelan peninggalan sadisan kang sama. Ya katu kang memeh apa nazar iku ayusriaka yang to njungkelno apa nazar ka ing sira Muhammad wa kita lan gugurno apa nazar ka ing sira mematan. Jadi kalau banyak versi itu Bani Asad itu senengane tirakat, terus saking kuatnya tirakat itu duwe kekuatan ain. Jadi nak delok uangnya terus rasa sadar gitu. Jadi yang dimaksud wong Arab kena penyakit apa? Ain itu ada kelompok tertentu yang ditirakat, terus dimeripat, yang julik, yang tajem. Jadi itu sebagian tafsir darani Bani Asad itu di kekuatan layu selipunaka biasa. Sebagian tafsir sebagian yang lain ya enggak. Pokoknya semua kebenaran dilawan dengan picingan mata. Dia yang harus digunakan biasa. Lama sami semangsane krungu sapa kufar adika ing iki. Bar manane Quran ayat Quran wa yaqul lan ucap sapa kufar hasadan innahu lamadun satun Muhammad lamadun jenesan bisa beli Quran kelas Quran lan dikang jangan teko kang teko sapa Muhammad bilang Quran. Wa ma huwa lan ora nate Quran iki la zikron kecuali dikene mau itu lil alamin kecinta alam kabeh. Ini dijin wal insi maknane lagi ora dadi timbul bisa babilan Quran apa dinun apa. Ah tentang fotokopi kalau waca. Iki akhir ya nanti. Wes ketekel. Anak. Apa dia? Oh iya. Serong dia kayak yang on. Ya, fokus. Apa tahu mungkin terkasih. Masih itu orang untung begitu sini. Ya begini guys, niki pulau kan mau matur, pulau mau khatam jalan di Ramadan. Niki mau khatam formalitas lo nganggur-nganggur. Nah, lana tenanan malah cara bapak ngono. Tenanan malah gak boleh upah. Iya nak. Tak terang lagi. Hadis Bukhari, Sahih Bukhari itu kan diakhiri dengan kalimat. Dan ini ya al-Bukhari sebagai fanatik lapan mana bisa riwayat akeh ben fanatik. Kan Nabi Yunus ketika selamat alasannya pangeran kan falau la annahu kana minal musabbihin. Jadi gara-gara tasbih menjadi sah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah rabbikal a'la alladzi khalaqahu. Sahih Bukhari hadis tasbih alladzi khatama bi kitab. Hadatsana Ahmad bin Ishaq, hadatsana Muhammad bin Umar bin Qafana bin Sa'an bin Qal qala Nabi sallallahu alaihi wasallam kalimatani habibatani lir rahman khafifatani 'ala lisan thaqilatani fil mizan fa nabi. Mulane dene wafi riwayatan lah ya kalimatani khafifatan. Sing NU sing ada betul. Ya mulane aku asline sing teng Bukhari sing dhuwur iku ya NU sing andam. Tak golek-golekno saking apike aku. Golek saking apike ane wong.
Nah terus problemnya gini ya Mustafa, itu kan mangkana akhiru kalami lewat dakhalal. Nah, problemnya ada Jawa. Kalau nanti takok ki alim alam. Kena opo wong Jawa kok gak diajari la ilaha illallah. Kan mau ditalkin Allah. Jawab kiai mau waktu. Ngene lho, Hak. Nak la ilaha terus dada itu repot. La ilaha terus dada kan malah atei. Daripada rawan dada ateis. Aduh Allah. Nak mboten tok, kan mau aduk. Allah misalnya aduk kan mau. Kan gak masalah, gak diakibat. Nah, kalau setuju, ini kisah nyata ya. Kalau ono kiai, tua, wah nanti dia mati Jumat, kalau mati Jumat tuh nangis. Perkara nih kepengen mati, Fadilah mati Jumat, ngene-ngene Jumat, nopo mati Jumat. Wah, justru kalau bosen, sering kau dugaan itu semangkal. Saya ngendikan Fadilah kabudut Jumat sopo, Kanjeng Nabi tuh. Saya ngendikan kabudut Senin, namanya ngono. Orang, uang ora usah fanatik namanya. Mergo wediku ngene, nak fanatik kabudut Jumat terus ana kiai kabudut Setu. Wah, sayang Setu. Kan malah panjang apa? Malah panjang terus ngukumi ngono sing kabudut Selasa. Wah, sayang. Malah ana sing ngakali kabudut Kamis sore dipendem Jumat. Perkara ini ben ketemune malaikat iku Jumat. Nah, iki sarah iki bagus betul. Kan jelas mangkana akhiru kalama la ilaha illallah dakhalal wacan. Niki sarah asli mboten gawean kula teng sarah Bukhari. Fasara mongko dadi apa atas bihu tasbih. Niki asli mboten gawean kula muaddiyan nakani litas tauhid bi atam wajib dan sempurna menaja wa akadilan kuku-kuku ini. Fafi mongko kita temu dalam hadis tambiun tengelingno ala anal murad bi hadis mangkana akhiru kalami la ilaha illallah wa ayakuna akhiru kalami ma yadullu ala tauhid bi ayyi ibaratin kana. La ayakuna akhiru kalami la ilaha illallah bi aini. Li annal mar'iyya fi hadzal bab al ma'ani lal alfat. Jadi misalnya muni Allah tok ya, cukup muni subhanallah ya, cukup muni akbar ya, cukup. Sing ra cukup muni waduh, aduh. Utang. Lha iku ora cukup. Tapi ya iso mlebu swarga, mergo padole. Ya ta muni nasib. Alasane lho ya sing masuk akal. Wa yu'ayyidu fil jumlah anna akhira kalami Rasulillah sallallahu alaihi wasallam al ma'lum kana ghairu hadil kalimah wa huwa qaulu ar-rafiqal Pacane nasab mergo asline nganggo ya Nabi wis ngendikan Allahumma ar-rafiqal a'la. Kenapa semua ulama baca nasab? Itu kan karena ada khoyaroni. Ada apa? Ya kan Nabi nyuruh kita milih. Ya tentu Nabi akan milih ar-rafiqal a'la. Jadi aku kon milih apa? Nabi Allahumma ar-rafiqal a'la akhtaru ar-rafiqal a'la. Artinya gini, Nabi sing ngendikan mangkana akhiru kalamihi la ilaha illallah, ngendikan terakhirnya ora la ilaha illallah, ngendikan ar-rafiqal. Artinya fleksibel ya. Muni Allah ya monggo, muni subhanallah ya monggo, muni apa ya sing penting kabeh ya dulu alat tauhid. Lha boten niki kula kan bela sampean sing matine iki mati. Lho, kula nu ki apian, piye supaya mati bebas ngono lho. Muni subhanallah ya oleh, Allahu Akbar ya oleh, pokoke oleh. Sementing ya dulu alat tauhid. Lho niki mboten gawean kula. Foto-foto gawe ben ono sekti iki tak gak informasi. Bismillahirrahmanirrahim. Fasara tasbihu mu'addiyan lit-tauhid bi atami wajhin wa akati fa fi tanbihun ala anna al-murada fi hadithi man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah wa an yakuna akhiru kalamihi ma yadullu ala at-tauhid bi ayyi ibaratin kana la an yakuna akhiru kalamihi la ilaha illallah fi 'ainihi li anna al-mar'iyya fi hadzal babi al-ma'ani lal alfadhu. Wa yu'ayyidu fil jumlati anna akhir kalami Rasulillah sallallahu alaihi wasallam al-ma'lum kana ghairu hadhil kalimah wa huwa qawlu ar-rafiqal a'la lakin likaunihi min samarati kamali tauhidi kana jalan 'ala tauhidi bi atami wajhin wa akatihi fa fi hadzal khatmil mubaraki tafa'ulun fil khatmi liman ya'tani bi hadzal kitabi 'ala tauhidi insyaallah ta'ala Allahumma rzuqna dzalika mal ahya'i la ilaha illallah. Di kalau terang ya, terus misalnya Nabi muji-muji kapundut, beliau ya mbak kapundut.
Nabi ngendikan mangkana akhiru kalami la ilaha illallah, tapi Nabi piyambak ngendikan Allahumma ar-rafiq. So maknane rafiq itu teman dekat. Ala-ala sing luhur. Jadi merasa begitu dekatnya sama Allah sehingga nimbali Allah itu ar-rafiq. Dan itu adalah samarotut Allah. Paling enak ya mbek Allah. Lah apa mbek kowe? Kan pas itu Sayyidah Aisyah kan ngendikan, aku itu makhluk kok dibanding pangeran. Mesti Nabi milih pangeran. Nah, milih pangeran, Nabi orang redakno pangeran tapi Allahumma ar-rafiqul a'la. Sehingga di kitab-kitab sadat itu kan intaqala ila rafiqil a'la karena Nabi kalimat yang dibaca itu sesuai janjiku tak waca waktu kan kok saat terusing. Ya niki saat terusé terus waktu terus kalian ya saat terusé ya. Waca waktu itu Mas, tak waca sarai. Bismillahirrahmanirrahim. Surat Duha Makkiyatun wa ya ifta asrata ayat. Walama nazalat kabaron Nabi sallallahu alaihi wasallam akhiraha. Terus fasunna mongko den sunnato apa takbiru takbir akhiraha ing akhire surat Duha. Terus waruya lan den perintah riwayatno Pak Lamru perintah bi iklan iki khotimata ing akhire surat Duha wa khotimata kulli suratin ba'daha wa Allahu akbar la ilaha illallah wa akbar. Ya dados mengke rebo normal ngajine mulai surat apa? Duha. Kok ngaji kula mun khatam, surung khatam kan kowe, nek aku kan wis khatam kowe. Ani kula baca beberapa cara nyarai. Gak ben ketok pinter, ora pinter ketok pinter tenan maksudnya. Nah, niki kula waca ya, masalah wadduha. Kan yang terkenal alam yajidka yatiman fa'awa kan Nabi ditinggal mati cambudut mbahnya, abahnya karuan ya kan. Abah kan gak menangi abahe. Terus mbah paman. Niki kan terus fa'awa. Niki nak cara tafsir Kalabin masuk tafsir kuno. Ad-dawahu ni'amahu alaihi ma matu min umri liyaqi sa'ali ma yastakbil fatati bunafsu wa yakwaruda. Jadi Allah menghitung sekian nikmat pada Nabi ya, pernah yatim, pernah miskin, pernah ini itu, kemudian sekarang baik-baik saja. Nanti masa depan juga baik-baik. Jadi kias itu penting. Ya kias itu penting. Nah ini yang terus, nah ini yang unik itu. Wa amma bi ni'mati rabbika. Nah tenggene temriki tafsirnya ngene. Kila maknahu busta Al-Qur'an. Ya karena saya baca itu bahasa ya busti berarti kayak mudah we. Busta gelar sira terkenal sira Al-Qur'an ing Qur'an wa baligh ar-risalah. Jadi begini, kayak saya ini kan potensi salah. Kita semua potensi salah. Yang nggak mungkin salah kan pengira. Ya sudah, foto-foto kumpul-kumpul yang ngomong Quran aja sengkaruan rangah bakal. Wong ngomong Islam menurut saya agamane sopo Islam. Jadi ini cara kula cocok. Makanya kula sering kondo teng bojo kula. Aku pede pas ngaji. Salah saya nerangno hukume Allah. Enak pas jagongan metu tamu kadang roh tamu-tamu ini kira prospek kan. Wah, prospek. Darani ra prospek itu dosa, darani prospek itu tomak kan keliru terus. Kulo nu kanca ya kiai, mau kancanan wong ayu, mangsane paling taat. Alasane ku nak kancanan wong ayu sahabat, nak wong elek merongos kan gak sahabat. Terus tanya, lha kowe darani wong merongos ya dosa. Dadi kancanan nak wong ayu dosane sahabat, karo wong elek dosane ngenyek. Padha. Kancanan pejabat wong sugih ke tomak, kancanan kiri-kiri ngene iki ngenyek. Padha. Pokoknya dunia liya bluakum la yukum ahsanu amal. Nah, sing aman Quran ngaji ya. Malane sing kula niku ora nampa sowan ora perkara wis sowan pas ngaji gak ruwet. Nah, misalnya aku kiai-kiai tenan terus takok kowe, wae nopo? Wong mriko wae telo. Kiai udah bakas telo. Lah. Kiai kok wae. Ya ini mereka ya. Ya kila makna busta Al-Qur'an wa bali aris wa sahih ana umum. Nah terus at-tahaddus bi ni'am syukur. Nah terus walidzalika kana ba'du salaf yaqul laqad a'tanillah kadza wa qad salaitul barikah kadza. Jadi bar salat bar opo cerita ya. Nah, aku kondang bar ibadah semalaman ngene. Kabeh niate wa amma bi nikmati rabbika. Terus ini penting kalau aturakan. Jadi kalau nikmatur rabbik yang paling nyata kan satu tentu Rasulullah itu nikmatun muhdad, nikmatun muhdad.
Kan kalau alhamdulillah mau tafsir berarti nikmatun wa Quran, kalau mau Bukhari berarti Rasulullah nikmatun muhdath. Nah, sekarang enggak. Orang berislam kemudian kita pendapat jadi ngaji orang, alim orang, terus masa Islam kok menurut saya? Iya kan. Lah gunane apa nek Quran hadis nek Islam menurut itu malah mungkin fatakumun ya. Ya, terus niki jelas ya. Nah, terus sekarang wa ammasaila fala tanhar. Ini perbandingannya gini. Nabi itu kan pernah ngalami fakir. Kemudian fa'afina. Sekarang berarti perbandingannya, kalau nanti kamu ngalami sa'il, ketemu sa'il, ya jangan begitu. Berarti masalah harta. Nabi pernah miskin harta, kemudian dikayakan, kok nak ketemu kere harta, ya falatan haro. Nah, itu kalau kaitan harta ya. Kalau kaitan ilmu, Nabi ya pernah ngalami coro lahir, ngalami dolan bahagia. Nah, walian yang kok nak ngadepi sa'il anil ilmi, ya falatan dar, karena Nabi secara lahir ya pernah dolan. Dong ya. Jadi dolan tuh perbandingannya sa'il anil ilmi. Kalau yang sa'il anil mal perbandingannya yang fakiran. Ailan itu. Dong ya. Nah, jadi itu kelebihan Imam Kalabi itu bisa memperbandingkan sekian ayat. Jadi munasabah ya, saya ulang lagi ya. Kowe nak ketemu wong sa'il ki artine njaluk duit. Nah njaluk duit aja sentak, wong kowe ya tahu ilang, tahu marat. Utawa takok ilmu jenis sa'il anil ilmi. Ya coba sentak, kowe ya tahu dolan. Dong. Kiai maca apa kaya apa tau ora munggah barang sekolah. Tahu ditakjir barang. Gayane saiki ya maca kitab wah kondang ngono. Ya. Ayo, mulane nek di santri aja nyentak. Kaya tanpa masa salah. Padahal ya mulane. Lah yo mulane soal iki soal apa? Nak soal anil mal Nabi dilingno. Kowe nek ana wong soal anil mal yo eling falatan har kowe yo tau ailah. Nek ana soal anil ilmi yo aja disentak. Wong kowe cara lahir yo tau dolan. Oh, itu pinter tak tahu. Iya ya, dolan. Bahwa jataka dolan ini kan problem secara akidah karena Nabi nggak ngalami dolal yang kayak apa sesat. Fihi sitatu akwal, waras kakwati. Ahaduha wajadaka dolan an ma'rifati syariah bahada ka ilaiha. Fadolal ibaratun anit tauqif fi amridin hatta ja'al fakta min bahwa ka qaulih ma kunta tadrimal kitab walal wa hadza huwal azhar wa hadza. Jadi dolan maknanya kamu itu kosong Muhammad tanpa syariat. Terus wes tak terusé mau piro nyem wasani wajadaka fi qaumin dullalin. Macane dulal ya mergo jamaah apa? Jamaah. Nak dulal kan mubalaghah apa? Dulal. Dolun jamaah dulal. Pak iki mantu Khalil Harun. Dia bagi saya ini saya Khalil. Gelari digawe tak pernah di mantu butuh. Pakaan nakawahidun minhum ilam takun dah. Wasalis wajadaka dolan anil hijrah wadadoi. Terus arabe wajadaka khomilad zikri la tu'raf fahadan nasa ilaika. Jadi terkenal itu penting. Dolan maknanya kan samar. Sesuatu yang dol itu kan sama. Enggak boleh kebenaran samar. Srengenge kudu terkenal. Ben wong iso manfaatno sinare srengenge. Lah Nabi kudu terkenal. Nara terkenal kan gak iso dindut. Nabi ora terkenal Muhammad iki. Sopo? Lah kok ning babat, ribet. Iki lho ya tau ditakoki. Ya iku putune sapa putune Nabi. Nabi wong iki, iki ceritane. Asli. Repot ya. Ini rasa itu, lebih sama. Jadi terkenal ya penting, jelas sebagian apa? Ar-rabi' wajadaka khomilat zikri. Khomil lu gak terkenal. Mulane kula sering matur ngene ya. Aku terkenal apa ya, nak terkenal ngalim. Paling gak kan wong ngaji. Gak
gak penting namaku dihormati, gak penting makhluk. Penting wong dadi ngaji. Ya anut kowe iki. Nah cara Imam Fathul Bari ngono, nek ana wong alim ra terkenal kudu memperkenalkan diri, tapi ben sing terkenal lu ngajine ora wonge. Lan kula mau sowanan ben wong roh nek senengku yo ngaji. Ora kepen sowanane kepengin ngaji. Ben roh wong ikhlas ora jelas. Ya ora niat sok-sokan pancen ngono aturane ngono, sing terkenal ben pangeran ae, ben Quran wae. Aturan ngaji terus. Ya jelas ya wajadaka khamilad dzikri terus al khamis annahu minad dolal anitori wa dzalika annahu sallallahu alaihi wasallam dolla fi ba'di syibbi Makkah wa huwa saghirun faradahu ila jaddi wa qila bal dolla an murdiati Halimah faradahu ila. Jadi memang Nabi pernah ngalami tersesat jalan sampai Abdul Muthalib boleh-boleh itu masyhur cerita. Jadi bukan dolan urusan Nabi pernah salah itu enggak. Atau akal setan terkenal kita. Atau dolan an murdiati pernah Sayyidah Halimah ngajak beliau kemudian Nabi hilang. Tapi yang jelas ini bukan dolan masalah hidayat. Apa cara itu? Hilang kesasar. Nyata. Nah ini yang paling ekstrim ya, cara wong sufi. Wong sufi kan untuk dunia. Astasis anau bimana dolal minal mahabbah wajadaka muhibban lillah fahadaka ilaihi. Wa minhu qaulu ikhwati Yusuf li abihim tawwa innaka lafi dzalikal qasim ay mahabbat kali Yusuf. Wong ora seneng banget. Itu bahasa Arab dolan. Koyok bapak Nabi Yusuf seneng banget ben Yusuf innaka lafi dzalikal qasim. Jadi dolan muhibban sadidan lillah. Nah, tapi kok nak diwacane Jawa ya masalah ya. Gak cukup ilmune kok maca nanti. Ya ora iki berarti Kang misal iki muhibin apa iki dolun. Muhibun ya. Keruwetan ya. Ya waca terakhir. Kok gitu kan itu. Ora. Atas. Komite. Bismillahirrahmanirrahim. Al-khamisu annahu min ad-dhalali 'an at-tariqi wa dhalika annahu sallallahu alaihi wa alihi wasallam dhalla fi ba'di shi'bi Makkah wa huwa saghirun. Faradda Allah fi ba'di shi'bi Makkah wa huwa saghirun. Faradda Allah ila jaddi wa qila fal dhalla min murdi'ati Halimata. Faraddahu Allah ilaiha wa qila fal dhalla fi tariqi Syami hina kharaja ilaiha ma'a Abi Thalib. As-sadisu annahu bima'na ad-dhalali minal mahabbati ay wajadaka Allah ay wajadaka muhibban lillahi fahadaka ilaihi wa minhu qawlu ikhwati Yusuf li abihim tallahi innaka lafi dhalalikal qadim ay mahabbatika li Yusufa wa bihadza kana yaqulu syekhuna al-ustaz Abu Ja'far ibn Zubair wa wajadaka ailan fa aghna al-ailu al-faqiru yuqalu 'ala ar-rajulu fa huwa 'ailun idza kana muhtajan wa a'ala fa huwa mu'ilun idza kathura iyaluhu wa hadha al-faqru wal ghina huwa fil mali wa ghina'uhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam huwa an a'tahu Allahu al-kafafa wa qila huwa ridahu bima a'tahu Allah wa qila al-ma'na wajadaka faqiran ilaihi fa aghnaka bihi. Terus itu asing bilang kalau sing data istilah jadi ini jelas ya terus ini kelebihannya beberapa tafsir ya terus nopo ya begini nih pentingnya jadi nopo jadi kita urut jadi perbandingan ayat-ayat terus kalau senang malih tadi menyangkut buta Al-Quran ini kalau wajah malih ya warofa'na laka dzikrok nawahna bismillah nawah itu dimaklumatkan tanpa itu memaklumatkan secara besar nawahna bismik waja'alnahu syahiran fil masyariq wal maghrib. Jadi memang syaratnya hak itu termasuk harus terkenal karena untuk nandingi terkenalnya iya. Jadi ini loh amin dua contoh yang semua putus ini kan waja'alnahu syahiran fil masyariq wal maghrib. Iya, untuk Nabi yang Mekah membabat roh kabeh ini. Merasa yang terkenal zaman itu. Jadi syahid.
Artinya gini, kalau mau kan bloyer, wong sufi nak ngomong tuh dindi, paling top ibadah kumul, ibadah ra terkenal. Lalu saleh hak ra terkenal terus wong ngaji sopo yo nak ngomong dengan lantur nemen-nemen maksudnya itu ning bab hak lho ya. Iya, ini sanut aku ya, ketuaan ini terpapar. Ini lho baca Allah Subhanahu nampaknya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa rafa'na laka dzikrak ay nawahna bismika wa ja'a Allah secara besar-besaran. Besar-besaran. Ay nawahna bismika wa ja'alnahu syahiran fil masyariqi wal magharibi wa setuju. Setuju. Kau bisa. Wa qila ma'nahu ay nawahna bismika wa ja'alnahu syahiran fil masyariqi wal magharibi. Ya nanti sesuk ngaji apa buat Tuhan. Iki donga khataman poso lho ora khataman iki saya. Iya, donga mbahmu ya. Untuk asih untuk apik. Dapat. Berpaling ae. Oh iya, tetap surat Fatihah, tetap tafsir bener. Itu kula semua. Ayo saya mak surat Fatihah delok ya halaman. Tadi itu di zona ini. Pentingnya menang, pentingnya top, pentingnya Fatihah surat Fatihah. Masuk delok nih diri saya ya Bu, ora tau ngapal Al-Qur'an. Iki tamat kan biasa dulu. Jadi ini sing banter sing banter. Jadi mau tak waca pisan tok itu keramat itu. Ya kan inna fatahna laka fathan mubina tak baleni ya. Nabi itu kan wong akhirat. Kenapa harus menang? Nabi itu kan tiang akhirat. Orientasinya Nabi juga ridho Allah. Tapi kenapa di dunia harus menang? Ini cari saya tafsir Munir. Ya. Terus saat terusnya inna wa fataha Makkah saat terusnya liyaghfira laka Allah. Nah, terus tinggi langsung falaya apa lho ya. Boleh sing liyaghfira laka Allah. Mendambika mata. Ayo, falaya apa? Ini kok, sing apa wae dia kae. 140 Kang, ning kauluhu wa yahdiyaka sirata mustaqim. Wa yahdiyaka sirata mustaqima fi tablighi risalah wa iqamati alamatir riyasah fala yabqa may yaqdiru alal ikrah alal kufri. Jadi hak itu harus menang supaya tidak ada kekuatan yang memaksa kita menjadi kafir. Ya, kalau di bab modern mungkin tidak ada kekuatan yang memaksa kita maksiat atau memilih barang saja. Jadi hak itu harus menang. Fala yabqa may yaqdiru alal ikrah alal kufri. Soal maksiat atau ala apa, sementing tidak ada kekuatan batil memaksa hak atau mengalahkan. Jadi sementing ono saltonatul hak alal batil, jangan ada saltonatul batil alal hak. Jadi fala yabqa may yaqdiru alal ikrah alal kufri. Jadi bagus. Kenapa orang harus menang? Karena kalau hak nggak menang itu mesti hak jadi dalil. Jadi artinya ini, senajan orientasinya Nabi itu adalah akhirat. Tetap dunia ini diatur sedemikian rupa supaya hak itu tidak kalah. Karena juga bal-balan terus.